محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان ووهبه العقل الذي ميزه به عن سائر الحيوانات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو ذو الفضل والإحسان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنزل عليه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قوله سبحانه وتعالى في سورة إسراء number 70، بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Haulian sin pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Alamin. Kiyapanjari niya in manusiya'. Piyahula niya di ha babaw sin dunya. Amuna ini in perlas, gold. Ini laung sin Allah ha babaw sin dunya, manusiya'. Perlas, gold, unu in pinakamahalga', way na lumabi sa manusiya'. Pasal dihilan sin Allah ha akal, supaya siya di' makasingud sa manga binatang. Dirihilan kitab, dirihilan prupita. Hangkan manga tuwan, perlas, gold in manusiya'. Ha babaw sin dunya. In dalil, manga tuwan. Sa' kita' niyu na in pinaka first class, piyapanjari sin Allah di ha babaw sin dunya. Di' umatu in unu-unu duun na piyapanjari sin Allah. Di'. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Sabunnal tuud laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyulmat namu', dimagpak in amu ini dayaw sin kiyapapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa manusiya'. Unu laung sin Allah in manga ebidensya sa kamu in pinakamarayaw ha piyapanjari ku, perlas kamu sa dunya. Maingat kamu maghinang sa bangka, asakatan niyu, di' kamu malunun. Awn ba kaingatan niyu, makhluk, maingat maghinang sa kapal, maingat maghinang sa bangka? Yadtu laung sin Allah number one na dalil. Ika number two laung sin Allah, maingat kamu huminang sa sakatan. Maingat kamu mag-drive. Awn ba kaingatan niyu makhluk ku laung sin Allah maingat mag-drive, maingat maghinang sakatan? Awn ba laung sin Allah kaingatan? Ikatu laung sin Allah ebidensya kamu perlas sa dunya. In katan-katan piyapanjari ku ha babaw sin dunya laung sin Allah, akikita' sin duwa mata niyu. Para kaniyu. Para kaniyu laung sin Allah. Bukun para kaku', para kaniyu. Katuran manga kahayup-hayupan, kaprutas-prutasan. Siyu in mag-benefits. Siyu in kumaun. Ikaw, pasal laung sin Allah, perlas kaw kaku'. Pero laung sin Allah, ready kaw. Kakumangi' in dunya, isusung ku kaymu laung sin Allah. Sawpama mataud na in dumatung sa dunya amangi', lindul, bagyu, unu-unu na makabinsana ha babaw sin dunya. Wayruun sabab niya laung sin Allah, ikaw sabab niya manusiya'. Ikaw, laung sin Allah, sabab niya. Mayta' yadtu laung sin Allah? Way mu nakawa' in purpose, ay ini pakawa' kaymu duun sa dunya. Apabila di' natu' makawa' Tuhan, in amu ini purpose, kiyawa' natu' di ha dunya. In katan-katan mangi' ha dunya magguwa' sabab kaymu. Kamiskin, hiluhala, kataas sin pamihun, krisis. Laung sin Allah, ikaw in sabab niya manusiya'. Wayruun susunun laung sin Allah, rugi' atawa in ikaw. Pasal laung sin Allah, biyutang ta kaw madtu pa babaw sin dunya. Perlas kaw, ikaw in amu ini magpasahaya ha dunya. Ikaw laung sin Allah magpasahaya ha dunya. Bali manga tuwan, unu in parsababan hinangun natu' di ha babaw sin dunya, sumahaya in dunya. Di' dumatung in tigidlum. Di'. Duwa lang. Duwa lang tuwan, way na ikatu. Hatiun natu' in agama natu'. Iban hinangun natu' in agama natu'. Duwa lang. Hatiun natu' in agama natu'. Knowledge. Iban hinangun sin baran natu' in agama natu'. Sumung laung sin Allah in kakullap sin buhi' niyu, kinabuhi' niyu ha dunya. Pero apabila laung sin Allah kaniyu kaingatan in agama niyu, in sumunud sa di' kaingat sa agama, di' niyu na hinangun in agama, adi aku kaniyu laung sin Allah. Maskin hinangun niyu di' kumugdan, pasal way panghati. Duun na laung sin Allah tumagidlum in dunya. Dumatung na ginis-ginisan manga tuwan. Kapubri, pagpatayan, kataud sin shabu, kataud sin ginis-ginisan na makatigidlum sa dunya. Ikaw laung sin Allah in sabab niya. Ikaw manusiya' laung sin Allah. Mayta', ay, way mu amu ini iyagad in bichara ku laung sin Allah. Ingata in agama ku ka supaya kaw kumullap. Iban hinanga in agama ku laung sin Allah ka supaya kaw kumullap. Unu in dalil natu' tuwan, ayaw kamu masusa kadihilan ta kamu sa dalil. Mayta' siyusun sin Allah, mari katu' taniyu, in amu ini katigidlum sin dunya. Amu ini kalumi sin dunya. Amu ini kamatauran sin amu ini manga tau, hadja laka. Sabab kaymu manusiya'. Dungugan in ayat tuwan. Bukun ku ini bichara, Qur'an. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Yari na laung sin Allah, gimuwa' na in amu ini makamudarat, gimuwa' na in malumbi, gimuwa' na in tigidlum. Sibura ha karagat-dagatan iban amu ini kalupahan laung sin Allah. Unu in sabab niya laung sin Allah? Sabab sin kahinang niyu. بما كسبت أيدي الناس. Sabab sin kahinang niyu laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal laung sin Allah, supaya kakinam-kinaman niyu in hinang niyu. ليذيقهم بعض الذي عملوا. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya laung sin Allah kakinaman niyu in amu ini, maniyu-tiyu pahala sin hinang niyu. Allahu Akbar. Basi laung sin Allah makapikil kamu sa, magbalik kamu sa kaingat niyu sa agama niyu, iban kahinang niyu pa agama niyu. Yadtu bichara sin Allah subhanahu wa ta'ala. In meaning niya manga tuwan, sumanyang in dunya, sumahaya in dunya. Hambuuk da in solution tuwan. Hambuuk da in solution. Magbunga in katantan manga tanum. Magtambuk in katantan manga kahayup-hayupan na pagkaunun natu'. Tumaud in isda' ha dagat. Apabila kaw humati sa agama mu lang. Hatiya lang in agama mu iban hinanga. Laung sin Allah, dumayaw na in parasahan mu sa dunya. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu in laung sin Nabi Muhammad? Apabila in manusiya' kamagad na sa aturan ku, huminang na sa kabayaan ku laung sin Allah, katantan manga makhluk, akikita niyu, nagduruwa kaku' laung sin Allah. Ya Allah, ampuni dusa. Ya Allah, dihili sa pikilan na marayaw. Katantan makhluk laung sin Nabi Muhammad, nagduruwa sa tau yaun, amu in magad sa aturan ku laung sin Allah. Sambil isda' sa dagat laung sin Allah. Laung sin Nabi Muhammad, sambil isda' ha dagat nagduruwa. Ya Allah, parayawa in akal, pa-continue in akal sin manusiya' yaun na marayaw. Mayta' yadtu tuwan, unu in sikritu? Pasal apabila dumayaw in manusiya' ha babaw sin dunya, dimayaw in isda', dimayaw in manga kasabbut-sabbutan, dimayaw in manga kakahuy-kahuyan, dimayaw in kakahayup-hayupan. Pero apabila in tau kamangi' di' magsambahayang, mangangakal, di' humati sa agama Islam, katantan na sa makhluk sin Allah, magla'nat kaniya. Di' magsambahayang tuwan, apabila makalabay sa durian, laung sin durian na laung niya mas marayaw pa laung niya miyatay na kaw. Yamulkaan ka sin Allah. Makalabay sa unu manga saging, amu ini manga lahing. Maminta kaymu tuwan. Maminta kaymu laung sin Allah, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ito, damay sila. Apabila in manusiya' ka di' na mag-ibadat, di' na mag-agama sa insaktu, damay manga isda', Damay in amu ini manga prutas. Damay in katan-katan. Hangkan yadtu magduwaa sila, Tuhan. Apabila makakita' sila sa manusiya', miyagad ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ampuna dusa sin pulanu yaun. Ya Allah, dihili sa pag-agama marayaw. Ikatini mi pikilan niya marayaw. Mayta' yadtu, nakananam sila sa parasahan, Tuhan. In manga isda' matambuk. In manga katan kaprutasan masarap. Pasal miyuntul kaw ha manusiya'. O pero apabila bingkuk kaw, di' kaw magsambahayang. Way pangirab mu sa agama mu. Maghinang kaw sa pikilan mu. Amuna ini sabab. In manga isda' payatut. In manga prutas way nanam. Wayruun makawa' mu, magkagi. Mayta' yadtu? Sabab kaymu, Tuhan. Sabab kaymu, Tuhan, in amu ini nagkangi' in manga prutas, nagkangi' in katan-katan, nagkangi' in amu ini. Katan magtubu sa babaw sin lupa'. Bukun pasal sin way kiyarihilan vitamin, way naigi biya', di', sabab kaymu manusiya'. Qur'an in namayta', Qur'an. Hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, معلم الخير يستغفر له كل شيء. In manusiya' mabuntul hipag-agama, nanghindu' sa pag-agama mabuntul, napasaplag sa pag-agama mabuntul. Na laung sin Rasulullah, katan-katan makhluk, sibura in makhluk sa dagat, iban makhluk sa ginggulupahan, nagduruwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa manusiya' yaun. Nagduruwa. Allahu Akbar. Unu in opposite niya? In tau na isab mangi', way kimugdan hipag-agama, di' mabaya' humati sa agama Islam, barumbadi utuk niya, katan-katan na isab makhluk, sa dagat, sa lupa', nagla'nat kaniya. Nagla'nat kaniya, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Practical sample tuwan na. Aturan in manusiya' di' mag-agama. Unu in life niya? Ibutang mu na mataud sin, malaingkan di' makatug sa problema. Allahu Akbar. Ibutang mu na in katan-katan manga anak niya degree, malaingkan way agama. Aturan yan. Degree mamu, kaya di' humati sa agama. Way agama niya, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Na, i-shortcut ku kaniyu manga tuwan na. Basta manusiya', ha babaw sin dunya yari naghula' sa lupa' sin Allah. Apabila di' mag-agama sa agama sin Allah, katan-katan manga makhluk sin Allah nagla'nat kaniya. Biya' ini parasahan sin manusiya', maskin manga itik, manga patu, maminta' kaymu sa la'nat. Allahu Akbar. Nag-ipat kaw sa manuk, na mismu manuk in magduwaa pa Allah. Ya Allah, la'nata in tau ini. Pasal naghinang sa bukun marayaw. Nagduruwa. Allah. Amu hadja di' karungugan sin manusiya', in makarungug, kasibu nila ra. In makarungug manga kataw-taymanghuran agama Islam. Balikan ku tuwan, in bichara sin Allah, in hisusun sin Allah katu'tun in manga manusiya', ha naghula' di ha dunya, in kumangi' in dunya. Timaas in katan bihun, wayruun manga income. Ikaw laung sin Allah in sabab niya. Dungugan in ayat balikan ku, Bismillahirrahmanirrahim. ظهر الفساد في البر. Gimuwa' na laung sin Allah in manga kalumihan katigidluman di kangginglupahan. والبحر, ha kadagat-dagatan laung sin Allah, بما كسبت أيدي الناس. Wayruun dugaing laung sin Allah sabab niya, kayu, kamu. Kamu manga manusiya', pasal kamu in pinaka-the-best biya' pangyari ku sa dunya. Kamu in perlas, dumayaw kamu, dimayaw in dunya. Kumangi' kamu, kumangi' in dunya. Yan in meaning sin ayat yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na in manga manusiya' di' mag-agama, labi-labi na di' magsambahayang, pamikil kamu sa marayaw, pasal pakadamay. Bukun hadja manusiya' in kadami niyu. Sambil manga isda', manga prutas, kadami niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na manga tuwan, umika, patindugun hadja sara' sin agama Islam. Katan-katan di' mag-ibadat, katan-katan di' magsambahayang. Solid in ulama, upat mazhab. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Hanbali. Solid sa igun sa dunya. Di' magsambahayang, igun sa dunya. Pasal pakadamay. Pamatumindug hadja sara' sin agama Islam. Amura kuman simulang na si Abu Hanifa. Laung niya, in pamalabay kaniya sa pag-ig sa dunya, bilangguun sa life sentence. In duwa mazhab, Laung niya, "Igun, patayun." Mamikag manga kataw-taymanghuran ka, itindug natu' in sara' sin agama Islam. Mari mismu tau piyapi', tiyu-tiyu da in makabin, maubus matay. In katan-katan way agama niya kimugdan, di' humati sa agama Islam, balikan ku. Sabab kaniyu in nagkang in dunya. Sabab kaniyu in namiskin in tau ha dunya. Sabab kaniyu in bulabug in parkala' sa dunya. Sabab kaniyu. Bukun aku, ha Qur'an. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Allahu Akbar. Ya. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Yan laung sin Allah, kaytabu kaniyu sa dunya yan, tigidum atawa mataud pitna. Patikim lang laung sin Allah. ليذيقهم, patikim lang yan. Bukun pa in yan na original punishment. Patikim lang laung sin Allah. Apabila makananam kamu sa lindul, nalarak in bāy niyu, laung sin Allah patikim. Apabila nakananam kamu sa masipit a life, laung sin Allah patikim. ليذيقهم بعض الذي عملوا, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patikim lang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam in parkala'. Sin amu ini dunya ini paghulaan natu'. Hapit na kitaniyu tumulak tuwan na. Katan-katan kitaniyu bukun kitaniyu forever di. Katan kitaniyu bukun kakkal di ha dunya. Awn transfer natu' pa kuburan. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya'. Apabila imabut na in umul mu sa 41, na-prepare na kaw ka hapit na kaw mag-transfer. 40 yan. Aturan niyu in birth certificate niyu. Apabila in umul niyu ka 40, dayn na mag-agas-agas in ginawa mu. Sa' laung mu, "Tuwan, hapit na kaw mag-transfer. Hapit na kaw mig ha dunya." Pasal apabila in umul mu 40, wayruun kabakan natu' awn pa 40 nakabin. Way na bihaun umul sin manusiya' 80, wala'. In kamatauran sin umul bihaun, 60, 65. Tiyu-tiyu ra in umabut sa 70. Atu na di' ba manga tuwan in jamaan natu' di, ang manga miyamanaw na, pila in manga umul nila? Pila in manga umul nila, manga tuwan? Hangkan na manga tuwan, subay, iga in sarili mu sa kasusunan kaw, sa amu ini katan kakangian sin dunya. Duun makasusun kaymu, a manusiya', a di' mag-agama sa agama sin Allah, in katan-katan kalumian, katigidduman sin parkala' sin dunya. Ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Clear na clear in ayat, apabila alawagun niyu manga tuwan, na Suratul Rum 41 in number niya. Suratul Rum 41. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, irihilan kitaniyu katan-katan sa pusu', a mabaya' sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pusu' a mabaya' humati sa agama sin Allah, kasupaya kitaniyu di' makadamay. Di' kitaniyu makadamay sa babaw sin dunya. Di' natu' madamay in manga isda'. Di' natu' madamay in manga prutas. Di' natu' madamay in katan-katan makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal sin kahihinang mu, a di' kaw magad sa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Mabaya' kaw sa di' kaw susunun sin Allah. Mabaya' kaw sa amu ini maka-straight in pag-agama mu. Mabaya' kaw sa amu ini tawpikan kaw sin Allah. Amu ini mismu Allah in amu ini humidayat kaymu sa ayaw duun, ayaw duun, ayaw duun. Ka makahinang kaw sa kamudaratan. Tulang kasulag tuun. Hisiyu katu'taniyu in mabaya' sa guidance sin Allah, ha life niya sa dunya. Jagay lang in tū kasulag tuun. Apabila mahinang mu in tū kasulag, yaun kaw ha lawm sin likus sin guide sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun kaw ha lawm sin likus sin Allah in nagparihala kaymu. One. Number one. Parihala lang in lima waktu. Parihal laylay. Duhur, asar, magrib, isa, subuh, parihal. Amuna ini laung sin Rasulullah, احفظ الله يحفظك. O parihalaun mu laung sin Nabi Muhammad in daakan sin Allah, muna-muna lima waktu. Na laung sin Nabi Muhammad, parihalaun da isab kaw sin Allah. Parihalaun isab. Tu. Dihili in Qur'an sa maskin 10 minute adlaw-adlaw basahun mu. Maskin 10 minute. Adlaw-adlaw. Ibutang mu sa sarili mu in ma-in love kaw sa Qur'an. Adlaw-adlaw basahun mu. Di' man aku maingat, ustad, magbasa. Awn cellphone mu. Download kaw sa Qur'an. Supaya karungugan sin taynga mu. Hinduan na kaw sin Allah sa life ha parasahan sa dunya. Three. Dimagpak in paghulmat mu sa duwa maas mu. Dimagpak. Dimagpak in pagrispitu mu sa duwa maas mu. Di' mu kaya pataasan sa tingug. Di' mu kaya amu ini dahun magbichara sa maisug. Apabila yan tuwan, tulu yan kanakawa mu. Ha lawm sin hidayat kaw sin Allah. Ha lawm sin di' kaw hinangun sin Allah, asusunun niya. Sabab sin nagkangindung niya. Balikan ku tuwan, parihalaun ta lima waktu. Tu, dihilan mu sa oras in Qur'an, adlaw-adlaw. Basahun mu, ingatun mu, hinangun mu. Three, dimagpak in rispitu mu sa maas mu. Maskin bukun pa Muslim. Maskin di' pa magsambahayang in maas mu. Di' pwede pamungun-mungan mu sabab dupang kaw in maas. Labi na may kamaabut sa lima. Di' pwede, di' pwede. Malawa' in parihala sin Allah kaymu apabila di' mu dihilan sa rispitu in duwa maas mu. Maskin unu pa in kahalan sin maas mu. Palahubug, pasisyabu in maas mu. Di' magsambahayang, rispitu. Dihilan mu rispitu in maas mu tuwan. Ayaw hadja agari in hinang niya. Daakun kaniya mag-inum laung mu. Paglawag na kaw sa pamalabay, di' mu siya kaagarun. Okay, no, di' pwede. Anak, minum kita. Di' pwede, ikaw na in maas ha dupang. Ikaw na in maas ha marayaw, tuud taplingun. Di' pwede. Maskin daakan pa in maas mu, biya' yadtu kailangan rispitu. Mayta' yadtu? Duun dumatung in guide. Duun dumatung in parihala sin Allah kaymu manga tuwan. Sa amu ini tuyan ang kasulang manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Testing ba tuwan? In awn hambuuk duwa di' mu hinangun. Kalilintikan in life mu sa dunya. Allahu Akbar. Testing ba, ayaw kaw maglima waktu. Ayaw kaw maglima waktu. Kita' in life mu sa dunya. Awn income mu, dayn sa haram. Mabanus in sin mu, malaingkan dahun kaniya madtu pa panayaman. Mabanus in sin mu, dahun kaniya madtu sa mataud di kabit mu. Pasal mayta' tuwan, wayruun guidance sin Allah kaymu, wala'. Lima waktu tuwan. Apabila mabaya' kaw sa, yaun in Allah magparihala kaymu, lima waktu. Dihilan mu in Qur'an sa basahun mu sa adlaw-adlaw. Pasal in Qur'an in tuwan, makadihil sa sahaya sin pangatayan. In Qur'an tuwan. Pasal kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apabila basahun mu in Qur'an, na biya' kaw nagda magbichara pa Allah. Na apabila in Allah ka-steady mu adlaw-adlaw dahun mu magbichara, di' kaniya kakilahan? Unu ba di' kaniya kakilahan? Magbida kaw sa hangkatahun, ampa kaw magpakita pa Allah. Laung sin Allah, di' ta kaw kakilahan. Hangkan yadtu parihala kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 3 tuwan, dumagpak in pag-addat natu', pagrispitu natu' sa duwa maas natu'. Labi-labi da in ina' natu' tuwan, pasal in ina' natu' tuwan, one click lang magduwaa pa Allah. Marayaw pa laung niya miyatay na kaw, way na laung niya amu ini parasahan mu sa dunya, laung sin Allah approve. Hangkan na mataud ha manga anak, maski unu in pag-usaha niya, bankrupt. Maski unu in paglawag niya, degree niya, down. Mayta' yadtu? Sabab kan ina' niya. Sabab kan ina' niya, way rispitu pa ina' niya. Yan manga kataw-taymanghuran na, sari na in ama'. Kakaya mu bayaran sa dunya in ama', in ina di'. Sa' kita ba, kaya natu' bayaran in ama', unu yadtu? Apabila in ama' mu kanalipung na sin utang, nagpangkat na in utang niya, sambil na bilanggu, apabila ikaw anak maka-save sa ama' mu, nakabayad na kaw sa ama' mu. Bayad na. Allahu Akbar. Malaingkan ina mu, maskin ipakaun mu kaniya katan-katan alta' mu. Allahu Akbar. Katan-katan yadtu na sa ina mu. Di' kaw makabayad, di'. Di' mu kabayaran in ina mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na manga tuwan, na kailangan na i-check natu' bihaun in manga kaanakan natu'. Pasal, way na rispitu niya sa ina niya. Wala'. Bali tuwan, apabila maglagguyan ka magpamilya, wayruun push in life niya, wala'. In manga sahabat sin Nabi Muhammad, awn kabakan mu sahabat sin Nabi Muhammad, ari magdungan kumaun sa maas niya, di'. Di', muna na kamu laung niya ina ama kumaun, sa ulian na aku. Ya subu', mayta'? Laung niya, haliyan ku in mapuut ku in pagkaun, amitik laung niya in pangatayan sin ina ku iban ama ku sa kabayaan nila kumaun. Ubus kiyaunahan ku sila laung niya kumawa'. Di' kabayaan. Di' ku kabayaan laung niya in amu ini sumakit in pangatayan sin ina ku. Pasal aku in nauna kumaun sa masarap yadtu. Malaingkan nakapitik sa utuk sin ina ku iban ama ku in kabayaan nila. Hangkan yadtu laung niya di' aku magdungan kumaun. Na unu bihaun in manga kaanakan natu' tuwan. Bahala na kaw duun hapdiun matay ina, basta importante yan, cuba na aku. Aturan niyu in shortcut, aturan niyu in anak. Anak mu, anak niya. Way rispitu sa ina niya. Nagpamilya niya, aturan niyu in life sin pamilya niya. Aturan. Wayruun karayawan sin life niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal nalawas sa passing, biya' basketball, nalawas sa passing. Tutuan na balikan ku, ha. Bang mabaya' kaw sa yaun kaw ha lawm sin guide sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, protection sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima waktu. Basahun mu in Qur'an. Ingatun mu, hinangun mu. Tu, dumagpak in dayaw sin pagdamu pa maas mu. Ugaru mi kapamungmungan mu in maas mu, way rispitu mu. Tagari na in life mu. Tagari na in life mu, wayruun push niya life. Pamanambaran tuwan, maskin zero, wayruun zero number niya, wala'. Unu ka makabag sa life pa maskin zero, wala'. Allahu Akbar. Wayruun push niya. Aturan niyu manga tuwan. Ayaw kaw maghibuk. Aturan niyu in bata', way rispitu sa maas niya, aturan in life niya. Sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Yan, okay.